Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы стыр куыст. Йӕ куыст сног кодта цӕрӕн хӕдзӕрттӕ уарыны ӕхсӕнадон къамис. Цхинвалы фӕндагон змӕлды ӕдасдзинадыл дзырд цыд тымбыл фынджы фарсмӕ. Цифрӕйон телеуынынад кусы тестон режимы. Сигналы гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног аппаратурӕ. Абон уагъд ӕрцыд парламенты сессийы радон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд аст фарсты. Законопроектыл цы уынаффӕтӕ хаст ӕрцыд, уыдон тыххӕй Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Уагъд ӕрцыд парламенты дӕсӕм сессийы дыккаг рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд аст фарсты. Закъонад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нуна раразмӕ кодта фондз закъоны проекты. Фыццаг уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырысайы фӕдыл конституцион закъоны проект, кӕцы ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Проекты фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта депутат Бесаты Зита. Ныры онг республикӕйы архайдта ӕрмӕстдӕр паддзахадон тырысайы фӕдыл уагӕвӕрд, кӕцы уӕлдӕр советы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд 1900 дыккӕгӕм азы ӕмӕ ацы хъуыддаг та уыд архайгӕ Конституцийы ныхмӕ. Парламенты сессийы ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутаттӕ ӕвзарыны фӕдыл Конституцион закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл Конституцион закъоны проект дӕр. Закъоны проект нымад ӕрцыд растыл. Иу депутат уыд йӕ ныхмӕ ӕмӕ иу та йӕхиуыл фӕхӕцыд. Перечислим вам некоторые, ну, изменения из данного проекта. Основные. Это значит исключены образование Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия избирательных участков для проведения голосования и подсчетов голосов избирателей, проживающих или находящихся в пределах территории Республики Южная Осетия в исключительных случаях. Также формирование окружной избирательной комиссии происходит не за 45 дней, а за 50 дней до дня голосования. Вместо определенного количества подписей в поддержку кандидата должны быть собраны подписи не менее 10% избирателей от общего числа избирателей, так же, как и политические партии, как и было прописано политические партии. Да. Далее. Срок, на который выборы в одномандатном избирательном округе откладываются, если ко дню голосования в избирательном округе не останется ни одного зарегистрированного кандидата, либо останется только один зарегистрированный кандидат, вместо 2 месяцев изменен на срок не более 3 месяцев. Ист ӕрцыд политикон партиты фӕдыл Хуссар Ирыстоны закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект дӕр. Стыр быцӕутӕ сывзӕрын кодта ӕмӕ ӕвӕрццаг аргъ конд ӕрцыд ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ ласын, ӕлхӕнын, хъахъхъӕнын ӕмӕ уӕй кӕнын, афтӕ ма ӕнӕ медицинон ӕгъдауӕй хосгӕнӕн препарат Лирика ӕмӕ йӕ аналогтӕ, кӕцыты сконды ис буарад прегабалин, пайда кӕныны фӕдыл административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинад хӕссыны фӕдыл закъоны проектӕн. Ацы закъоны проект сарӕзта Генералон прокуратурӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады бахатыдмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй аиварсгонд ӕрцӕуой хосгӕнӕн препарат Лирика ӕмӕ йӕ аналогтӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ ласыны, парахат ӕмӕ пайда кӕныны фӕдыл уголовон бӕрндзинадӕй гоймӕгты ссӕрибар кӕныны цаутӕ. Закъоны проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ фӕкарздӕр кодта препарат Лирикайы ласын, парахат ӕмӕ пайда кӕныны фӕдыл ӕфхӕрд. Парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нуна раразмӕ кодта милицийы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект, кӕцы ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Ныры сессийы ма фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджетмӕ дӕр. Необходимость разработки этого законопроекта обусловлена тем, что в начале года, как вы знаете, уважаемые коллеги, если есть остатки по финансовой помощи, предоставляемой Российской Федерации, мы эти остатки переносим на следующий год. И как прописано в статье 8 закона и в нашем законе об основах бюджетного устройства бюджетного процесса, они также направляются на те же цели. Поэтому первое, основное, что в этом законопроекте сделано, это перенесены остатки по инвестиционной программе, которые составили 274 миллиона. Это остатки разных лет. Кроме того, перенесены остатки финансовой помощи на другие цели. Это 520 миллионов и 6 тысяч рублей. И 118 миллионов примерно с половиной – это расходы на содержание вновь введенных объектов в рамках инвестпрограммы 2015-2017 года. Кроме того, мы переносим остатки резервных фондов президента и правительства в сумме 17,5 миллионов и остатки по государственной программе духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения Республики Южная Осетия в сумме примерно 7,7 миллионов. Ӕмхъӕлӕсӕй ист ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страх кӕныны фӕдыл законы проект дӕр. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр бахаста фӕндон Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы парламенты майдан Хъуылымбегты Торезы бинонтӕн раттын. Ацы фӕндоны фӕдыл депутаттӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Медаль называется медаль Тореза Кулумбегова, который был первым и, наверное, на данный момент, в моем личном мнении, одним из самых великих патриотов нашей страны. Вот, медаль, с медалью мы ознакомились, медаль мы заказали, мы ее получили с монетного двора. Она изготовлена из чистого серебра. Я думаю, этот человек этого заслуживает. Уверяю вас, эта медаль не будет раздаваться массово или как-то там, как юбилейная. Нет, конечно же, ее будет получить достаточно сложно, потому что там достаточно сложные требования для получения этой медали. Но, значит, я внес предложение о том, чтобы первую медаль за номером 0001 вручить семье Тореза Георгиевича Кулумбегова. Хуссар Ирыстоны парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Цхинвалы скъола-интернаты директор Тедеты Роланд рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд хӕссыны тыххӕй. Афтӕ ма Хъуылымбегты Еленӕ дӕр йӕ азмӕлӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттимӕ стыр куыст бакӕныны тыххӕй. Четкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Хъайтарты уынджы ногарӕзт бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты 105 фатеры лӕвӕрд ӕрцыдысты цӕрӕнуатыл иууыл тынгдӕр чи тыхстис, уыцы бинонтӕн. Раздӕр ацы бинонты цардуагон уавӕртимӕ базонгӕ сӕрмагонд къамис. Ӕмӕ ныр дарддӕр дӕр кӕндзӕн йӕ куыст. Йӕ архайды тыххӕй у Коцты Зӕринӕ репортаж. Горӕты администрацийы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ уарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамис сног кодта йӕ куыст. Уыдоны стыр куыст бакӕнын хъӕуы Хъайтарты уынгыл ног цӕрӕн комплексы фатертӕ райсынмӕ рады чи лӕууы, уыдон цардуавӕртӕ бабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Ныридӕгӕн уал ног фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 105 бинонтӕн, кӕцыты къамис банымадта цӕрӕнуатыл иууыл тынгдӕр чи тыхсы, ахӕмтыл. Майразмӕ къамис ныммыхуыр кодта радылӕуджыты развӕлгъау номхыгъд, цӕмӕй ма уыдон тыххӕй уӕлӕмхас информаци райсой адӕмӕй. Номхыгъдмӕ хаст уыдысты 136 бинонтӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр уыдонӕй 31 бинонтӕ ацух ӕрцыдысты. Уый фӕстиуӕгӕн хӕдзӕрттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр 105 бинонтӕн. Но эти остальные члены по тем или иным причинам, они сняты на доизучение, и которые после публикации по заявлениям граждан пришли. И есть еще люди, граждане, которые еще не определились, кому вещей комиссии было решено о выделении жилья взамен своего старого, то есть, как говорится, в народе разное расширение, они еще не приняли свое решение, так что мы ждем их решения, и после этого будет предоставлено им жилье. Къамис йӕ куыст дарддӕр кӕны раздӕры системӕмӕ гӕсгӕ. Радылӕуджыты бӕрӕг кӕндзысты ӕрмӕстдӕр номхыгъды куысты уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй радылӕуджытӕй алчидӕр нымайы, куыд тыхстдӕр у иннӕтӕй. Ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ къамис хӕсджын у, цӕмӕй уал фыццаг рад ӕркӕсой уый фарстмӕ. Къамисы уӕнгтӕ радылӕуджыты фарстыл кусыны бӕсты алы бон дӕр райсомӕй изӕрмӕ фӕкӕнынц семӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст. Кӕд афтӕ зыны, цыма хъуыддаг алкӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд у, уӕддӕр. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ уӕрст цӕудзысты ӕрмӕстдӕр номхыгъдтӕм гӕсгӕ ӕмӕ къамисы рахӕсгӕ раст уынаффӕйы бындурыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Мы просим все-таки, чтобы к нам вот ходят заявители из общего списка или лица, которые стоят там, например, 500, там, 600 или, там, или даже еще дальше. И хотелось бы сказать, что до этих лиц уже есть другие лица, которые стоят до них. Мы их в обязательном порядке должны проверить. Мы не можем данных лиц рассмотреть вот 500 человека, то есть заявителя, который стоит на 500 месте, и до него, который есть, всех остальных там 300 человек, не рассмотреть, и только вот его рассмотрев, ему дать жилье, а этих оставить. Нет. Ввиду этого просьба все-таки к гражданам, нашим заявителям, которые вот по очереди стоят дальше, все-таки подождать И дать комиссии поработать. Хъайтарты уынгыл ма цы 95 фатеры баззад, уыдон кӕмӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл сгарӕн куыст къамис кӕд фӕуыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ сӕ лӕмбынӕг сахуыр кӕнын хъӕуы алкӕй фарст дӕр. Документтӕм ӕркӕсын ӕмӕ сӕ бабӕлвырд кӕныныл ацӕуы бирӕ рӕстӕг. Уыдон бахъӕуы радылӕууӕг бинонтӕ кӕм цӕрынц, уырдӕм ацӕуын ӕмӕ цы уавӕртӕ цӕрынц, уый бабӕрӕг кӕнын дӕр. Комиссия в настоящее время продолжит работу по всем оставшимся заявлениям. В том числе мы, значит, уже по проверенным заявлениям, мы еще, ну, у нас остались еще заявления, которые в силу различных причин там были, конечно, какие-то допроверки, то есть какие-то факты нужно было допроверить или получить еще какие-то документы. Комиссия продолжит свою работу, и вот этих тоже допроверим. И уже к остальным тоже заявлениям, к остальным заявителям мы тоже перейдем и будем проверять их тоже. Указано означает следующее, что ко всем этим людям будут ходить группы из состава комиссии и тоже будут проверять, как и всех предыдущих заявителей, которые уже получили. Нӕ горӕты сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы 1700 бинонтӕй фылдӕрӕн, фӕлӕ сӕ алкӕй цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕнынӕн нырма фадат нӕй. Цӕрӕн къамисы раз республикӕйы президент цы фыццаградон хӕс сӕвӕрдта, уый та у, цӕмӕй ног фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой, тынгдӕр чи тыхсы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы фӕндагон змӕлды ӕдасдзинад у актуалон темӕ. Уый тыххӕй дзырд цыд паддзахадон университеты ӕхсӕнадон палатӕ цы тымбыл фынг ауагъта, уым. Уӕд нӕ исӕн къорд. Дискуссион фӕзуатмӕ хуынд ӕрцыдысты президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Джуссойты Алан, фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан, политикон парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар ӕмӕ дыккӕгӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, дыууадӕсӕм ӕмӕ автоскъолайы директортӕ. Фембӕлды райдианы скъолаты директортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, райсомӕй горӕты центры цы скъолатӕ ис, уыдон раз ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ машинӕтӕ, ӕмӕ уый та зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕны фӕндаджы змӕлдӕн, куыд шофыртӕн сӕхицӕн, афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Когда утром происходит подъезд машин к школе, а там очень много машин уже бывает, может быть, им негде перед рынком остановиться или где-то, ну, часто стоят там машины перегружены, они, этих детей, получается, знаете как, останавливается машина, припарковать ее негде, они выкидывают их прямо на ходу. Особенно если когда идет дождливая погода, у нас почему-то там не получается перейти улицу. Вот как бы хотелось бы, ну, вроде мелочь, но столпотворение в том месте, где столько движения транспорта, как-то и разгрузить автобусную вот эту часть было бы, наверное, хорошо. Это просьба еще второй школы. Какие-то оградители, то, что они через газоны скачут, тоже, когда утром стоят, представьте, сотрудники ГАИ, бывает легко их регулировать, но когда после школы, как-то там, чтобы вот было возможно, чтобы только именно на пешеходный переход они попадали, как-то вот оградить тоже вот эту территорию. Скъолаты директортӕ сӕ катайдзинад равдыстой зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады фӕдыл дӕр. Уыдон бахатыдысты политикон парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Аланмӕ, цӕмӕй ацы ахсджиаг фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл сӕ курдиат ӕрвыст ӕрцӕуа президентмӕ. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинад у ахсджиаг ӕмӕ ӕвзӕрын кӕны катайдзинад, уымӕн ӕмӕ сӕйраг у сывӕллӕтты ӕдасдзинад. Тадтайы фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад хорз ӕмбары ацы проблемӕ ӕмӕ уый тыххӕй сигнализацитӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты скъолаты ӕмӕ сабидӕтты. Мной поднимался вопрос именно по обслуживанию и по приведению в нормы всей школы по пожарной безопасности. Мой вопрос получил одобрение у президента Республики Южная Осетия, так как проводил заседание правительства, также правительство Республики Южная Осетия. Нам поручено разработать программу, посчитать, сколько и что надо на обеспечение вот всех этих мероприятий и уже с предложением выходить на правительство, чтобы выделяли средства, и мы смогли обеспечить наши школьные учреждения и дошкольные учреждения всеми средствами противопожарной безопасности. Я вам повторю, что противопожарная безопасность – это не менее важная тема в плане безопасного города, да, не менее важная тема. Ӕхсӕнадон палатайы сӕрдар Джиджджойты Анатоли та банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн уынгты сӕвӕрын хъӕуы тагъдад ныллӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ видеокамерӕтӕ. Скъолатӕн сӕхи мидӕг та фӕдисы кнопкӕтӕ. Цӕмӕй фӕндаджы змӕлды ӕндыгъдад фӕлӕмӕгъдӕр уа, уый нысанӕн ӕхсӕнадон палата фӕндон бахаста, афтӕ хуыйнӕг кольцевая дорога бакӕныны тыххӕй, цӕмӕй сӕйраг уынгты фӕкъаддӕр уа машинӕты нымӕц. Афтӕ ма фӕндон бахастӕуыд ахуыры процесс скъолаты 15 минут раздӕр райдайыны тыххӕй. Большое движение наблюдается именно в центральной части города. Видимо, надо больше задействовать и другие маршруты в городе, чтобы чуть-чуть разгрузить центр. В качестве альтернативы вот, возможным решением этой проблемы мы предлагали закольцевать с южной стороны Цхинвала от Героев до района Царза, провести дорогу, чтобы если человек хочет проехать от жилмассива до Царза, там метров 200 буквально по прямой, он вынужден ехать через центр города, там 2 или 3 километра преодолевать. По-моему, это тоже разгрузит город в плане автопотока и повысит безопасность наших детей. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, саразын хъӕуы сӕрмагонд къамис фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинадмӕ хъусдарыны фӕдыл, кӕцыйы сконды уыдзысты хицӕн ведомствӕтӕ ӕмӕ структурӕты минӕвӕрттӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты арӕзт не рцыд иунӕг ног уынг дӕр ӕмӕ машинӕты нымӕц та кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Цӕмӕй горӕты уынгтыл транспорты змӕлд фӕлӕмӕгъдӕр уа, уый тыххӕй рахизын хъӕуы фӕндаджы иуварсон змӕлдмӕ. Лежачие полицейские, конечно, эти искусственные неровности, они устанавливаются в тех местах, где есть вероятность наезда на пешехода, понимаете? Это перед школами, прямо где собираются люди, да, детский сад, напротив Шамаджи Маршал. Наша цель главная что? И вот безопасный. Сейчас мы придем на безопасный город. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис, ӕмбырды цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдон скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат кӕй ратдзӕн уӕлдӕр ранымайгӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд аз Цхинвалы телекӕсджытӕн фадат фӕзынд цифрӕйон телеуынынадмӕ кӕсынӕн. Фӕлӕ сигнал лӕмӕгъ кӕй у, уый аххосӕй арӕх фесӕфы. Телекӕсджытӕн ӕнӕкъуыхцытимӕ сӕ бон кӕд суыдзӕн цифрӕйон телеуынынадмӕ бакӕсын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хуссар Ирыстоны территорийыл цифрӕйон телеуынад саразыны фарст хаст ӕрцыд 2010-2011 азты инвестицион программӕмӕ. Уый нырма кусы тестон режимӕй, паука бӕрзӕндӕй цӕуы 100 вольтон лӕмӕгъ сигнал ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къуыхцытӕ фӕзыны паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры. Иуӕй-иу хатт та сигнал бынтондӕр фесӕфы. Ацы хъуыддаджы та мах аххосӕй ницы ис. Нӕ телеуынады программӕ эфиры къуыхцытимӕ цӕмӕн фӕцӕуы, уыцы фарсты фӕдыл мах бахатырыстӕм паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы генералон директор Чилӕхсаты Владиславмӕ. Уый нын куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ кусдзысты сигналы гъӕд фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕртӕккӕ цифра кусы тестовый режим. Уымӕ бӕрӕг кӕнӕм кӕнджы сыхъӕнтӕй, куыд кусы, йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн вӕйн байдайы гыццыл технический неполадкатӕ вӕйн байдайы. Паукытанын гъатӕккӕ малӕвы временный временный оборудование нын лӕвы, мӕнӕн передатчик тесты 100 ватта. Нудӕсӕм азмӕ танын ис капитальный строительство ис нӕуӕг башня вӕрӕм 70-метровый, значит, это дарив дешевле передатчик тесты, когда 100 ватт, а 500 ватт. То есть сигнал день и ночь хуздӕр, ма качественный дӕр. Паука бӕрзондӕй цӕуӕг радио Иры сигнал дӕр лӕвӕрд цӕуы монорежимы, кӕд цалдӕр мӕй размӕ уыд ӕмбӕлон стереосигнал, уӕддӕр. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты техникон кусджытӕ басгӕрстой радио Иры ифтонгад, фӕлӕ бынаты ницы проблемӕтӕ рабӕрӕг. Радиоалӕвӕрдты фӕдыл паддзахадон телерадиокомпани Иры директоры хӕдивӕг Цыхуырбаты Алан комитеты техниктимӕ федтой, Паука бӕрзонды радиойӕн цы сӕрмагонд ифтонгад лӕууы, уый. Радиосигнал арӕх лӕмӕгъ кӕй вӕййы, уый мӕгуырырдӕм зыны йӕ гъӕдыл. Ацы фарсты фӕдыл дӕр Цыхуырбаты Алан цалдӕр хатты бахатыд бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ, фӕлӕ фарст нырма дӕр скъуыддзаг не рцыд. Радиойӕн та мӕнӕ херын ел кусӕм, архайӕм уымӕн мӕнӕн, во-первых, нам оборудование нӕй радиойӕн, херын аразӕм предложениетӕ, ахаст нын ис радиоимӕ дӕр. Мӕлгусы фарстайыл кусӕм, цӕмӕй нӕм гыццыл хъусдард идей оборудование, фӕхуыздӕр кӕнӕм нӕ оборудование. Мӕнӕн хӕй тыххӕн хундӕр гыццыл хӕсы эфирӕн гыццыл проблематӕ вӕййын байдайы, кӕм ныхасы вазы, кӕм джугӕсы моменттӕ вӕййы. Нӕ телеканалмӕ кӕсджытӕ бынӕттон программӕтӕм сӕрибарӕй ӕнӕкъуыхцытӕй бакӕсын сӕ бон кӕд суыдзӕн, уыцы фарстӕн паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосетийӕ цы дзуапп райста, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ацы хъуыддаг рӕхджы кӕй нӕ уыдзӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ хъӕуы фӕллойгӕнджытӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты уалдзыгон хуымгӕнӕн куыстытӕм. Фӕззӕджы уал уыдон байтыдтой 300 гектарӕй фылдӕр фӕззыгӕнд. Ныр та фӕнд кӕнынц 2000 гектарӕй фылдӕр уалдзыгӕндтӕ байтауын. Уый та ивгъуыд азимӕ абаргӕ у 500 гектары фылдӕр. Республикӕйы тыд ӕрцыдис 309 гектары. Уыдонӕй 140 гектар Ленингоры районы, 75 гектар Знауыры районы ӕмӕ 75 гектар та Цхинвалы районы. Байтыдтам фӕззыгон мӕнӕу. Йын фылдӕр хъуамӕ байтыдтаиккам, фӕлӕ нӕ нӕ бауагъта, ӕрдз нӕ бауагъта. Къӕвдатӕ ахаста ӕмӕ нӕ бауагъта. Хуым цыдис абон хуым у 1000 гектарӕй фылдӕр. Фылдӕр. Ӕдӕппӕт уалдзыгон культурӕтӕ хор байтаудзыстӕм 1-2 мины гектары бӕрц. Тауын райдайдзыстӕм где-то апрелӕй фӕстӕмӕ, март-апрелӕй. Парума баргӕ ацы аз фӕззыгон культурӕтӕ тыд ӕрцыдысты 50 гектар фылдӕр. Уӕлдай тыд ӕрцӕудзӕн уалдзыгон культурӕтӕ, уалдзыгон хор. 100 гектарӕй фылдӕр. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Къуайсайы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты ӕртӕ хуызӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Къуайсайы спортивон залы директор Битеты Сӕрмӕт. Къуыдаргомы цӕрджытӕ фыццаджыдӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой армспортӕй. Иууыл тыхджындӕр разынд Хуыгаты Ацӕмӕз. Дыккаг бынат бацахста Козаты Спартак ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Ӕлборты Алан. Ерыстӕм уагъд ӕрцыдысты стъолы теннисӕй. Ам та фӕуӕлахиз Бӕззаты Тамерлан. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой Зассеты Сослан ӕмӕ Евгений Кузьмин. Спортуарзджытӕм иууыл стырдӕр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта бӕндӕн ивазынӕй ерыстӕ. Ам хуыздӕр йӕхи равдыста мидхъуыддӕгты министрады командӕ. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой уӕлвӕткон уавӕрты министрады службӕгӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд хъахъхъӕнынады министрады дыккаг развӕдсгарӕн ротӕйы командӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.